есть истории любви, начертанные судьбой. А есть такие, что рождаются из двух сердец, которые сами выбирают друг друга. Нас двоих уже точно ничто не убьёт. Никто не осудит и друг у друга ни за что не отберёт. Так уж в судьбе и моей, и твоей предначертано, предписано и загадано. Ты врос корнями в мой дом, а я в твой. И выходит, это уже навечно. Тахана кхолабелла болу хӀара доьзал Дала декъал бойлуш, Дала тӀаьхье беркат дойла, Дала беркат дахь шиъна хуьлийла. Сан шичан муьтӀахь, хӀара цунна муьтӀахь, беркате, хаза дахар хилла церан веза. Мы с тобой словно строки, которых у Вселенной не было в её планах, но которые она позволила нам написать вместе. И разве это не самое прекрасное чудо? Дала церан лаам, церан даге хьаьжжина декъал хилла уьш. Церан ден-ненан даге хьаьжжина декъал хилла уьш. Дала беркате дойла, Дала дахар церан, везан Дела, ирс долуш хилийла. Вовшашна муьтӀахь болуш, шайн болчарна пайде болуш, беркат дахь шиъна хилийла, везан Дела. Золотая свадьба. Ваша история, наша страсть.